Ingon din sa Proverbio 18, versikulo 24. Hallelujah. May matang sa paghigalaay nga dili mulungtad og dugay. Apan may mga higala nga mas maunungon pa kay sa mga igsuon. Hallelujah. Kalay ko na tinuod na. Naihigala nga labaw pa sa imong igsuon, grabe. Magkaiba, sis, labaw pa man sa akong igsuon. Igsuon kita nga Kristohanon sa atong panaghiusa. Labaw pagit sa atong igsuon. Kay bisag igsuon sa unod igsuon, layo gihapon kadiha niya. Nga naman, bisag nagputol pag tinai, pero layo kaghapon niya, dalit mag-away, dalit magsiningkahay, sinong bagay pa rin magsuon. Nga naman, wala maumon. Pero kitang Kristohanon, makamaon na ta. Hallelujah. Nga naman, kaya ang Diyos diya sa atong kasing-kasing. Ang Holy Spirit sa Diyos nga amoy naghari na to. Mao na nga kita, pag-ingon nga mauni atong baton, tuyong tanan nga naman, usara ka espiritu ang naghihok, pero duha na gani ka espiritu, hibaw igsoon na adiha ang kasama.